নমস্কাৰ আপোনালোকক স্বাগতম জনাইছো মোৰ শিক্ষামূলক ইউটিউব চেনেললৈ তো সীমান্ত শংকৰদেৱ ইউনিভাৰ্চিটি হেল্থ সায়েন্স বিএসসি নাৰ্ছিং CW 2023 বায়োলজি আৰু নাৰ্ছিং এপ্টিটিউড আজি লৈ আহিছো প্ৰায় আমি আজি এই সিৰিজটোত কথা পাতিম আপোনালোকৰ 30টাতকৈ অধিক কোৱেশ্চন তো আশা কৰিছো নিশ্চয় আপোনালোকৰ এক্সামৰ সময় যেহেতু কাক চাপিছেহি কেৱল মাত্ৰ কাইলৈ দিনটো আছে তো পৰহিলৈ আপোনালোকে দেওবাৰ যেহেতু 10টাৰ পৰা 12টালৈকে আপোনালোকৰ এক্সাম অনুষ্ঠিত কৰা হ'ব তো আপোনালোকে কমেন্ট সেকশনত জনাব কাৰ কোড সেন্টাৰ পৰিছে তো কোনখন ডিস্ট্ৰিক্টৰ পৰা আপোনালোকে চাইছে নিশ্চয় কমেন্ট সেকশনত জনাবলৈ নাপাহৰিব আৰু ভাবিছো আজি এই সিৰিজটো দি কৰি প্ৰায় আজি 4টা মান ভিডিও দিয়া হৈ গৈছে তো কাইলৈ আৰু 4টা মান কেৱল মাত্ৰ ফিজিক্স আৰু কেমিষ্ট্ৰিৰ দুটা পাৰ্ট কৰি আমি বনাম তো টোটালি আমি কাইলৈ 25 কোৱেশ্চন এনেকে সিৰিজটো লম যেহেতু এটা ভিডিওত 25টা কোৱেশ্চন যেনে ধৰে এক্সামত আহে সেই ধৰণে আমি কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম তো সহযোগ আপোনালোকে কৰিব যিমান পাৰে আৰু বন্ধুবৰ্গলৈ যিমান পাৰে শেয়াৰ কৰিবলৈ নাপাহৰিব আৰু চেনেলটো যদি প্ৰথমবাৰ আহিছে তেন্তে সাবস্ক্ৰাইব কৰি বেল আইকনটো দবাই ৰাখিবলৈ নাপাহৰিব যেহেতু আপোনালোকৰ আগন্তুক দিনত যদিহে আপোনালোকে অনলাইন এপ্লাই কৰিছে ডি ফাৰ্ম আৰু বি ফাৰ্মৰ তেন্তে আপোনালোকে সিৰিজসমূহ চাব পাৰে তো কেৱল মাত্ৰ সীমান্ত শংকৰদেৱ ইউনিভাৰ্চিটি ডি ফাৰ্ম বা বি ফাৰ্ম বুলি নহয় আপোনালোকৰ ডিব্ৰুগড় ইউনিভাৰ্চিটিও ডি ফাৰ্ম আৰু বি ফাৰ্মৰ যেহেতু কোৰ্স ওলাইছে তো তাতো এপ্লাই কৰিব পাৰিব আপোনালোকে তো আৰম্ভ কৰিছো আজি সিৰিজৰ প্ৰথম কোৱেশ্চন স্কিপ নকৰাকৈ সকলোবোৰ চাব ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চন দিয়া আছে ওজন লেয়াৰ protects us from the harmful ultraviolet radiation from the sun which is a known cause for which of the following তো ওজন লেয়াৰে আমাক প্ৰটেক্ট কৰে বুলি কৈছে হাৰ্মফুল আল্ট্ৰাভায়োলেট ৰেডিয়েশনৰ পৰা যোনটো নেকি সূৰ্যৰ পৰা আহে হেতু ওজন লেয়াৰে আমাক প্ৰটেক্ট কৰে তো কি নামে জনা যায় অথবা কোনটো ডিজিজ আমাক প্ৰটেক্ট কৰে বুলি কৈছে তো অপচন দিছে 1ত স্কিন ক্যান্সাৰ বি দিছে সিজেজোফ্ৰেনিয়া আৰু 3 দিছে লিম্ফোমা আৰু 4 নম্বৰ লিউকেমিয়া তো কোনটো হ'ব শুদ্ধ আনসাৰ বাছি উলিয়াওক তো ওজন লেয়াৰে আমাক সূৰ্যৰ পৰা যোনটো নেকি অতিবেঙুনীয়া ৰশ্মি বা আল্ট্ৰাভায়োলেট ৰেডিয়েশন যোনটো নেকি ক্যান্সাৰ স্কিন ক্যান্সাৰটো ৰক্ষা কৰে বুলি কৈছে অপচন এটো হ'ব শুদ্ধ আনসাৰ তো এটো জনা কোৱেশ্চন হয় আপোনালোকৰ যেহেতু নেক্সট কোৱেশ্চন চাইছো নেক্সট 2 নম্বৰ কোৱেশ্চনত দি আছে দি গ্ৰুপ এট দি ইনক্ৰিজ ৰিস্ক ফৰ herpes zoster is the group at the increased risk for herpes zoster is pregnant women b is infects with congenital infections 3 is a person at advanced age কোনটো হ'ব শুদ্ধ আনসাৰ the group at the increased risk for herpes zoster is option 3 to হ'ব correct answer person at advanced age next question লৈ গৈছো next দিয়া আছে what is used for dandruff glycerin clove oil selenium sulfide তো dandruffত কি ব্যৱহাৰ কৰা হয় বুলি কৈছে তো what is used for dandruff তো correct answer হ'ব selenium sulfide option C is correct বা 3 নম্বৰটো শুদ্ধ next সিৰিজটো অলপ দীঘল হ'ব যেহেতু আমি 30টাতকৈ অধিক কোৱেশ্চন আমি ডিসকাস কৰিম এই ভিডিওত হেগতিকে ভিডিওটো অলপ আপোনালোকৰ দীঘল হ'ব যেহেতু মাৰাথন হিচাপে আপোনালোকে ল'ব পাৰে কোৱেশ্চনত কৈছে পেলাগ্ৰা ডিজিজ ইজ কজড বাই দি ডেফিচিয়েন্সি অফ তো পেলাগ্ৰা ডিজিজ কিহৰ অভাৱত হয় বুলি কৈছে ৰাইবোফ্লেভিন নিয়াচিন চায়ানো কোবালামাইন কারেক্ট আনসারটো দিব চেষ্টা কৰক মই কোৱাৰ আগতে পেলাগ্ৰা ডিজিজ ইজ কজড বাই দি ডেফিচিয়েন্সি অফ নিয়াচিন অপচন 2 টো হ'ব শুদ্ধ নেক্সট দিয়া আছে which guideline a nurse has to follow when caring for pressure sore তো কোনটো হ'ব wound must remain moist tight packing of the wound dressing to dry before removal question to ki koise which guideline a nurse has to follow when caring for pressure sore
কাৰেক্ট এনসাৰটো হ'ব ড্ৰেছিং টু ড্ৰাই বিফোৰ ৰিমুভেল অপশ্যন 3 নম্বৰটো হ'ব ড্ৰেছিং টু ড্ৰাই বিফোৰ ৰিমুভেল অপশ্যন সি ইজ কাৰেক্ট নেক্সট আছে ভাইৰেল স্কিন ডিসঅৰ্ডাৰ ইজ বা ভিৰাল স্কিন ডিসঅৰ্ডাৰ ইজ অপশ্যন এ দিছে হাৰ্পেছ জোষ্টাৰ 2 দিছে ফাংগাল ইনফেকশন সি দিছে ফেম্ফিগাছ তো ভিৰাল স্কিন ডিসঅৰ্ডাৰ ইজ হাৰ্পেছ জোষ্টাৰ অপশ্যন এ ইজ কাৰেক্ট নেক্সট দি আছে স্কেবিছ ইজ এ স্কিন ডিসঅৰ্ডাৰ কজ বাই তো স্কেবিছ এটা স্কিন ডিসঅৰ্ডাৰ হয় বুলি কিহৰ অভাৱত হয় বুলি কৈছে তো ইটস মাইট টিক্স লউছ তো কোনটো হ'ব স্কেবিছ ইজ এ স্কিন ডিসঅৰ্ডাৰ কজ বাই ইটস মাইট অপশ্যন এ নেক্সট দি আছে ইন দি কামিং ইয়াৰ্ছ স্কিন ৰিলেটেড ডিসঅৰ্ডাৰ্ছ will be more common due to আহি থকা দিনবোৰত বোলে স্কিন ৰিলেটেড বহুতো বেমাৰ দেখিবলৈ পোৱা যাব তো ইয়াৰ কমন কাৰণটো কি বুলি কৈছে ওৱাটাৰ পলিউশ্যন নে ডিপ্লিটেশ্যন অফ ওজন লেয়াৰ নে পলিউটেন্টছ ইন এয়াৰ হ'বনে তো এইটো কাৰণটো হ'ব ডিপ্লিটেশ্যন অফ ওজন লেয়াৰ যিহেতু ওজন লেয়াৰ হোল হোৱা বুলি গৱেষকে বা যোনসকল সাইন্টিষ্ট আছে সেইসকলে কৈছে ইতিমধ্যে তো আগন্তুক দিনলৈ আপোনালোকৰ স্কিন ৰিলেটেড ডিসঅৰ্ডাৰসমূহ এইটো কাৰণেৰে দেখা যাব ডিপ্লিটেশ্যন অফ ওজন লেয়াৰৰ কাৰণে নেক্সট দি আছে হোৱাট ইজ দি কজ অফ ফেনিল কেটনিউৰিয়া হোৱাট ইজ দি কজ অফ ফেনিল কেটনিউৰিয়া তো ফেনাইলাইন থাইৰ'চাইন ফেনাইল থাইঅ'কাৰ্বামাইড তো কোনটো হ'ব শুদ্ধ আনসাৰ কজ অফ ফেনিল কেটনিউৰিয়া ফেনিলাইন অপশ্যন 1 টো হ'ব শুদ্ধ আনসাৰ তো স্পেলিঙত অলপ খেলি মেলি হ'ব পাৰে শুধৰণি কৰি ল'ব নিজে নেক্সট আছে which among the following disease also known as dermatophytosis is a fungal infection of the skin তো তলৰ কোনটো disease also known as dermatophytosis is a fungal infection of the skin তো scabies ringworm athlete foot কোনটো হ'ব শুদ্ধ আনসাৰটো দিবলৈ চেষ্টা কৰিব তো ইয়াৰে শুদ্ধ আনসাৰ হ'ব ringworm যোনটো নেকি খৰ বুলি কয় হেতু নেক্সট দি আছে what is the most important aspect of management of burn injury in the first 24 hours so what is the most important aspect of management of burn injury in the first 24 hours so dressing antibiotic administration fluid resuscitation তো কারেক্ট আনসার হবে অপশন নাম্বার 3 টু fluid resuscitation next দি আছে in which health problem phototherapy may be useful eczema psoriasis and neonatal jaundice তো correct answer hobo neonatal jaundice option 3 is correct next to dia ase what should never be placed on a burn to alloy water cocoa butter to correct answer hobo cocoa butter option 3 is correct next dia say phototherapy is indicated for children with dash hypoglycemia
teasing, enterocolitis and hemolytic disease. আৰু দিয়া আছে 4 নম্বৰত hyperbilirubinemia. তো কোনটো হ'ব? Phototherapy is indicated for children with hyperbilirubinemia. Option 4 to হ'ব শুদ্ধ answer. Next what is what is the bath used to remove the irritation of certain types of skin diseases and provide soothing effect? So hot bath, sheets bath, mud bath and brain bath. কোনটো হ'ব? তো correct answer হ'ব brain bath. Option 4 is correct. Next to দিয়া আছে the nurse preparing to assist the physician to examine the client's skin with a light would do which of the following? To obtain an informed consent, tell the client that the procedure is painless, save the skin side. To কি কৰিব? Tell the client that the procedure is painless. Option 2 to হ'ব শুদ্ধ answer. Next so দিয়া আছে the earliest identifying sign for a developing pressure sore at skin is a localized. The earliest identifying sign for a developing pressure sore at skin is a localized. So coolness to touch, change in color, loss of sensation. কোনটো হ'ব? Change in color. Option 2 to হ'ব শুদ্ধ answer. Next দিয়া আছে what will you do for prevention of pressure sore in unconscious patient? So frequent position change, soft bed, hard bed. So what will you do for prevention of pressure sore in unconscious patient? So frequent position change. Option A to হ'ব শুদ্ধ answer. Next is a 30-year-old patient has an ulcer over lateral malleolus. Nurse caring for this patient understands the pain of the patient is due to edema, exudate, infection, ischemia. So correct answer হ'ব ischemia. Option 4. Next to দিয়া আছে the properly stage a pressure ulcer. To properly stage a pressure ulcer. Option the skin must be completely dry, the patient must be supine. 3 দিয়া আছে SR must be removed. Correct answer 3. SR must be removed. Next question দিয়া আছে a framework for quality care does not include. Framework for quality care does not include to critical thinking, professional standards, mission values. তো কোনটো হ'ব শুদ্ধ answer? যোনটো framework quality to include কৰা নাই বুলি কৈছে। তো critical thinking. Option A is correct. Next to দিয়া আছে under normal circumstances concentration of oxygen in inspired air is about this percent. 100, 6, 29, 21. Option 4 is correct. Next, what is the recommended position for ventilated patients to prevent ventilator associated pneumonia? So prone position, semi recumbent position and lateral position. কোনটো পজিশনত থাকিব? তো semi recumbent position. Option 2 is correct. Next দিয়া আছে how often oral care be provided to ventilated patients? How often oral care be provided to ventilated patients? Every 7-9 hours,
above 9 hours every 4-6 hours. So correct answer every 4 to 6 hours. Option 3 is correct. Next what they say, hospital acquired urinary tract infection is called. Hospital acquired urinary tract infection is called. Option A they say bacterial infection, 2 they say fungal infection, 3 they say viral infection, 4 they say nosocomial infection. So hospital acquired urinary tract infection is called nosocomial infection. Option 4 is correct. Next what they say, what is the recommended concentration of potassium permanganate used in oral care? Correct answer দিব চেষ্টা কৰক. 1:5000, 1:6000, 1:4000. তো correct answer to হ'ব 1:5000. Next what they say, a nurse is caring for a patient who has undergone a tracheostomy. Identify an early complication of tracheostomy. So option A they say air embolism, B they say tracheoesophageal fistula and dysphagia. Correct answer to hobo air embolism. A is correct. Next what they say, if breath sounds are only heard on the right side after intubation. The option gila salo khud answer direct kom. If breath sounds are only heard on the right side after intubation. Correct answer, pull the tube back and listen again. 4 is correct. Next, the purpose of cuff in endotracheal tube is to. The purpose of cuff in endotracheal tube is to. Option A is provide airtight seal in trachea. 2 is avoiding damage to the trachea. 3 is make radiological location easy. So correct answer hobo provide airtight seal in trachea. Option A is correct. Next what they say, a nurse enters a client's room to discover that the client has no pulse and respirations. After calling for help, the first action the nurse should take is to start a peripheral initiate closed safe message, establish an airway. তো কোনটো হ'ব correct answer দিব চেষ্টা কৰক. তো ইয়াৰে শুদ্ধ answer option 3 is correct. Establish an airway. তো প্ৰায় আমি 30টাৰ অধিক ইয়াত কোৱেশ্যন ডিসকাস কৰিলোঁ. কেইটানো আপোনালোকে কৰিব পাৰিলে নিজে কমেন্ট সেকশনত জনাবলৈ নাপাহৰিব. আৰু এই সিৰিজটোৰ পৰা আপোনালোক উপকৃত হৈছে নাই হয় নিশ্চয় কমেন্ট সেকশনত জনাবলৈ নাপাহৰিব. আৰু আপোনালোকৰ এক্সাম চেণ্টাৰ আৰু ক'ৰ পৰা আপোনালোকে ভিডিঅ'সমূহ চাইছে নিশ্চয় কমেন্ট সেকশনত জনাবলৈ নাপাহৰিব. আৰু যিমান পাৰে আপোনালোকে চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি ৰাখিবলৈ নাপাহৰিব যাতে আগন্তুক দিনত আপোনালোকে এই ধৰণৰ ভিডিঅ'সমূহ আপোনালোকে প্ৰথমে পাই থাকে. আৰু যদি আগন্তুক দিনত যদি ডি ফাৰ্ম আৰু বি ফাৰ্ম যদি কোৰ্স কৰিম বুলি ভাবিছে তেন্তে চেনেলটো ফলো কৰি ৰাখিব. মই আপোনালোকৰ মাজলৈ প্ৰতিদিনে এই ধৰণে যেনেকৈ বিএসসি নাৰ্ছিঙৰ বাবে আপোনালোকক প্ৰিপেয়াৰ কৰাই আছিলোঁ সেই ধৰণে মই আপোনালোকক ডি ফাৰ্ম আৰু বি ফাৰ্মৰ বাবেও যিমান পাৰোঁ দিবলৈ চেষ্টা কৰিম. যিহেতু সিলেবাছ একে হয় আপোনালোকে একেখিনি চালেও বহুতো মিল দেখা যায় আৰু আপোনালোকৰ মাৰ্কখিনিও সেম একেই. সেই গতিকে কৈছোঁ সেইখিনি চালেও হ'ব আৰু এইখিনি চালেও হ'ব. তো ধন্যবাদ, নেক্সট ভিডিঅ'ত লগ পাম.